Samuel Masa a lian 23. David in Keilah khua mite honkhia. Tu-in amaute in David kiangah, "En in, Filistia-te in Keilah khua sim uh a, a ancilnate uh luh uh hi," ci-in a gen uh hi. Tua ahih ciangin David in Topa thu dongin, "Pai-in Filistia-te ka sim ding hiam?" a ci hi. Topa in David kiangah, "Pai in, Filistia-te sim inla, Keilah khua mite honkhia in," a ci hi. Ahi hangin David mite in ama kiangah, "En in, Judah gam hih munah eite i lau hi. Filistia galkapte simin Keilah ah pai lehang bangzahin lau zaw ding i hi hiam?" a ci uh hi. Tua ciangin David in Topa thu dong kikin, Topa in amah dawngin, "Ding in, Keilah ah paisuk in, bang hang hiam cihleh na khut sungah Filistia-te kong pia ding hi," a ci hi. Tua ciangin David le a mite Keilah ah paisuk uh a, Filistia-te tawh kido-in amau ganhingte ciahpihin amaute tampi tak a that uh hi. Tua ahih ciangin David in Keilah a teng mite a honkhia hi. David kiang Keilah ah Ahimelek tapa Abiathar a tai lai-in amah in siampi puan khat kengin paisuk hi. Keilah ah David a tun khitna thu tu-in Saul kiangah kigen hi. Saul in, "Pasian in ka khut sungah amah hong pia khin hi. Bang hang hiam cihleh kulh kongpi le a kalhna zawl a nei khua sungah lutna tawh amah mah kikalhnelh hi," a ci hi. Tua ciangin Saul in galsim ding Keilah khua-ah a paisuk ding David le a mite a um cih dingin mi khempeuh a sam hi. Saul in ama tungah a sia a sawmna David in thei hi. Amah in a siampi Abiathar kiangah, "Hih lai-ah siampi puan hong paipih in," a ci hi. Tua ciangin David in, "Israel-te Pasian, Topa aw, keima hangin khuapi susia dingin Saul in Keilah ah hong paisawmna thu na nasempa in za khin taktak hi. Keilah mite in ama tungah kei hong ap ding hiam? Na nasempa zak bangin Saul hong paisuk ding hiam? Israel-te Pasian, Topa aw, kong thum hi. Na nasempa tungah hong gen in," a ci hi. Tua ciangin Topa in, "Amah hong paisuk ding hi," a ci hi. Tua ciangin David in, "Keilah mite in kei le ka mite Saul tungah hong ap ding uh hiam?" a ci hi. Tua ciangin Topa in, "Amaute in note hong ap ding uh hi," a ci hi. Tua ciangin mi 600 bang a pha David le a mite dingin Keilah panin kihemkhia uh a, amaute a pai theihna peuhpeuh uh ah pai uh hi. Keilah panin David a suahtakna thu Saul kiangah a kigen ciangin amah in a vai a khawl phot hi. Zif gamlak mualtung gam sung, gamlak mun muanhuaina ah David om hi. Saul in nisimin amah zong a, ahi hangin Pasian in ama tungah David pia lo hi. Amah a that dingin Saul kuankhia khin ahih manin David a lau hi. Zif gamlak Horesh munah David om hi. Tua ciangin Saul tapa Jonathan dingin David kiang Horesh ah pai a, "Pasian in hong huh ding hi," ci-in amah a hanthawn hi. Amah in David kiangah, "Lau kei in, bang hang hiam cihleh ka pa Saul in nang hong sukha lo ding hi. Nang pen Israel-te tungah kumpi na hi ding a, kei pen nangma zom ka hi ding hi. Ka pa Saul in zong hih thu thei hi," a ci hi. Tua ciangin amaute gelin Topa mai-ah thuciamna bawl uh hi. Horesh ah David om lai-in Jonathan a inn ah a ciah hi. Tua ciangin Saul kiang Gibeah ah Zif mite paito uh a, Jesimon leitaw lam, Hakilah mualtung, Horesh ah mun muanhuai sung kote lakah David om hi lo ahi hiam? Tu-in hong paisuk in, kumpipa aw, amah na matnopna thu thei ka hih manun hong paisuk in. Kote hih ding ahih leh kumpipa tungah amah kong ap ding uh ahi hi, a ci uh hi. Tua ciangin Saul in, "Topa in note thupha hong pia ta hen, bang hang hiam cihleh note in kei tungah hehpihna nong nei uh hi. Pai-in va kiciansak lai un. Ama bukna mun thei-in va mu unla, tua lai-ah kua in mu hiam hong thei un. Bang hang hiam cihleh amah ngiansiam mahmah hi, ci-in kei tungah hong kigen hi. Tua ahih ciangin amah a bukna, a kiselsimna mun khempeuh hong ciamteh unla, thu a kitel tak tawh kei kiangah hong pai kik un. Tua ciangin note tawh kei kong kuan ding hi. Gam sungah amah a om lai nak leh Judah gam sung khempeuh zon ding ahi zongin a tulak panin amah ka zongkhia teitei ding hi, a ci hi. Amaute ding uh a, Zif ah a pai dingin Saul mai-ah a na mapai uh hi. Tu-in David le a mite Jesimon leitaw lam Arabah gam sung Maon gamlakah om uh hi. Saul le a mite amah a zong dingin kuan uh hi. Hih thu David kiangah kigen hi. Tua ahih ciangin Maon gamlaka om suangpi ah amah paisuk hi. Saul in tua thu a zak ciangin amah in Maon gamlakah David delh hi. A mualpang khatah Saul pai a, David le a mite a mualpang langkhatah pai uh hi. Saul le a mite in David le a mite a man dingin hong um uh ahih manin Saul a pelh dingin David a nawhtai laitakin Saul kiangah kamtai khat hong tung a, hong kinawh inla hong ciah in, bang hang hiam cih leh Filistia-te in gam sung hong sim hi, a ci hi. Tua ahih ciangin David a delhna panin Saul kileh kik a, Filistia-te a do-in a pai hi. Tua ahih ciangin tua mun pen kikhenna mual kici hi. Tua lai panin David paito-in En-gedi mun muanhuai-ah a om hi.